Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Anwar, fisioterapis BKTM Makassar. Kali ini kami akan berbagi kepada Bapak Ibu sekalian bagaimana tata cara melakukan akupresur secara mandiri untuk kondisi batuk dan pilek. Bapak Ibu sekalian, tentu penyakit batuk dan pilek merupakan penyakit yang sudah sangat familiar di telinga kita semuanya, ya. Penyakit batuk pilek adalah penyakit yang disebabkan oleh virus ringan yang terjadi pada saluran pernapasan bagian atas. Bapak Ibu sekalian, akupresur bisa menjadi solusi alternatif buat Bapak Ibu mengatasi penyakit pilek dan batuk. Mungkin bisa terjadi pada anak-anak ataukah keluarga Bapak Ibu sekalian. Sebagaimana yang telah dijelaskan oleh pemateri sebelumnya bahwa akupresur merupakan penekanan pada titik akupuntur yang tujuannya adalah untuk menyeimbangkan sistem energi di dalam tubuh. Selain itu, akupresur bisa berfungsi untuk meningkatkan sistem imun di dalam tubuh sehingga dapat menghambat kerja daripada virus yang menyebabkan kita sakit batuk dan pilek. Terapi akupresur sangat mudah untuk dilakukan. Kita dapat melakukan secara mandiri di rumah atau menerapkan kepada keluarga kita. Berikut kami tampilkan video penekanan titik-titik akupresur pada kondisi batuk dan pilek. Selamat menyaksikan. Video asuhan mandiri akupresur untuk penanganan kondisi pilek dan batuk. Semoga bermanfaat buat kita semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.